Тайға хойнында орных парған уғаа истіг чирде, Таштып аймааның Чыланнығ аалында чуртапча Сагалаковтар сӧбірезі. Дина Ефимовна кӧп палалығ іҷе, ікі улуғ оолғы постаң пол парып, алынҷа сығыбысханнар. Диманаң Денис паза Настяҷах ӱгренҷілер, Пыдырыхтағы школада пілістер алчалар. Верониканаң Юраҷах ам даа кічіглер, іҷе-пабазынаң хаданаң хада ла. Ӧсче оолахтың соонҷа улуғлары харах албинчалар, ам даа кічіг нооза, уғаа ачаныстығ, хыйғаҷах, иркеҷек ӧсче. Чахсы апайас чылығ кӱн турыбысханда, ибде ноға одырҷаң, тасхар маңзырапчалар палалар. Пастап улуғларға хабас пирерге кирек. Пу кӱн ӱчікте кӧп нимес хайынып ызарға халды. Чирін тазаҷахтардаң арығлапчалар, пасхазы чалтырама. Пу сӧбіреде прай ниме тузында иптеп иділче. Палаларны андағох поларға ӱгретчелер кічігдең ала. Оолағым Денис, ну, районный уровеньде олар. Футбол ойнирға чӧрче, Олег Павлович оларда ниме, ал чӧрче, орыннар утчалар олар. Хызыҷағым минің Настя второй класста ӱгренче, ікінҷі класста, ол ниме, олимпиадаларға араласча тоже. Пір оолағыбыс пістің армиядағы спортсмен палабыс Аяс. Ол палаларыбыс, оолларыбысха кӧп хайығ салча, чтобы олар ӱрлі полбааннар, хайдағ ир кізі поларға кирек тудынарға, что спорт хайғызарға кирек тіпче ир палаларға обязательно. Пу кӱннерде ӱгредіг чылы тоозылча. Сагалаковтар сӧбірезінің ӱгренчеткен палалары Тӱсчедең школадағы олған лагерінде тынанарлар. Дима даа чӧрер, че сағам аның маң чох тузы. Тоғыс класс ӱгренҷізі хазна сыныхтағларын тутча, ам даа ікі экзамен халды. Чӱрексініс пар, че пілче, турыстығ тимнен салза, прай ниме чахсы полар. Хайди мин экзамен сдавать полам, анаң кӧрінер хайди, хайда парарға. Мин сағынчам юрист поларға, кӱстенчем ӱгренерге, экзамен тутчам. Пӱӱн обществознание полған экзамен. Чайғыға олғаннарнаң пӧгіннер илееде. Хайзы арса чир-чайаан хойнындағы лагерьзер даа пар килер. Сағам за Дина Ефимовнаның иркеҷектері иң чағын кізілері іҷе-пабазынаң хости поларға сағынчалар. Пу сӧбіреде пала хынысты, парсысты тӧреенінең сығара читір полчалар. Полғанына ла алынҷа хайығ салылча. Полған на палазынаң іҷе-паба чоохтас пілче. Сагалаковтар сӧбірезінде улуғларны улуғлирға, кічіглерні чахсы кӧрерге, чахсы кізі поларға кічігдең ала кӧӧктірчелер. Улуғлары пу киректе олғаннарына турыстығ кӧзідім полчалар. Андағ ынағ, пик сӧбірелер парда, пістің хазна даа кӱстіг полар.